Norok ang hai sinal waijati wngwi da mano? Wngwi da mano? Sadi. Nei. Lotiya rok le thokjago, hai phano sex bario. Hello, dolrok bahai tong bai, ang haino hai phai phiyokha norokni bagwi tei waisa kwtal video tubui, video no puila ni simi paithak jora naidi tei enjoy khaidi. Do hinkhe bisi kok saya kwrwi tho hindi video ni bwkhak thanglai sinai. Mane ang khub agini simi o kok kaisa saimano muchungo do. Chwla bai bwrwini bwkha hwnkhe tangwi miliya. Chwla khe tamo ba, bwrwi khe tamo ba. Chwla hwnkha hwnkhe bwrwi nukha hwnkhe tong se maya puluk chang phaibo. Hwnkhe bwrwi borok rok khai tamo wngya sa hwnkhe akong akok bwle nini bo bwsak ani bo bwsak a bwsang bwsak bwle. Hwnkhe abo tamo aswk same to same ya ba lupcha ba aswk chwla rok wngkha hwnkhe. O hai se do hinkhe khwnadi nini nang nangya question ni nang nangya answer. Chini chwla rokni lwi tongma hai nini bwrwi rokni lwi phunuk di hinkhe. Chwla rokni lwi bai bwrwi rokni sipak se same wng maya hinkhe. Tei bwkha bwtwi khe same wngnai hino. Do obono baridi chini sadharon munisini yasi kong ba pasta yasi si same wngya hinkhe tei chwla ni rokni bwkha bai bwrwi rokni bwkha bwtwi khe same wngnai hino. Obo kunu dino wngwi maya. Wngkha saimankha da tabuk nwng cherai phuru ni simi saimanna muchungmani nini nang nangya question ni nang nangya answer. Nirokno kaisa swngra nirok 1 month o koibar bwhwi bwsai khwlailai. Are nwng khe tamo nang nangya bakchut sawalok sung tongkha hwno aswk. 1 month o bui bihik bwsai rok jesuk bar phano dalai thung, jesuk bar phano khlai lai thung, nwng khe tamo khanana muchungjak tongkha hwno aswk. Nwng se sikang sakha de nwng nini bwsai bai 1 month o koibar khlai lai. Tar pore buino sung di. Dol rok tamo bai kheno tamoni borok rok jephuru ni simi Facebook o rang mano hwnwi sai mano, aphuru ni simi borok rok tamo kobor rok alang palang video rok swnamwi tamo tamo wng tong bai kha hwno aborok. Yang bo bui koibar khailai, bui koibar dalai, bui koibar tam khailai, aborok swi sung tong bai naila. Do ako rang manna bagwi no video khaio, rang ni bagwi no video swnamo, ang bo buji kha hai phano kaham khe video swnam di ta. Tam nang nangya question rok khai nang nangya video rok swnam tong hwno aro. Omo hai nang nangya video khai hamya comment khaijak phuru khe, aphuru khe phai phinai ta reply rina bagwi Facebook o tei waisa. Omo hai nang nangya video se swnamo hwnkhe ba hamya comment ba khaijaknai no ta, ulo khe tamni phaiwi reply rok ri phai hwno tei waisa Facebook rogo phaiwi. Borok ni ba tai tam ba video khaina bagwi content rok man je hwnkhe ba haino buini nang nangya comment ni nang nangya reply rok ri tong phaio nai ta haino. Tamoni hinba lotiya rok le thokjago, hai phano sex bario. Opho. Sadharon loti mui chamani se sex barijagwi motokjagwi tongo hinkhe ba boni bokhorogo ba tai tam phaina tong hwno, omo hai question rokno phainai ta bui koibar dalai mas 1 month o bui koibar khailai, omo hai question rok phaiya khe tai tam phaina tong hwno boni bokhorogo ba. Wngkha sana muchung yang tei kunu phano sikung phainai mano. Hai, tam norok ani video naya sa? Naidi ma. Salbrum brum aswk kosto khai video kario. Ano kebo support khainai kwrwi. Naidi ta, ano bo support khaidi ta. Facebook ni nang nangya content creator rok no kunu phano bagwi maya khong tabuk phano jodi bon video naya hinkhe bo tangwi naya hwno do, jodi bon video naiwi hamya comment rok khaikha hinkhe bo tangwi ani video naya twi comment khainai jat rok hwno. Boni video naya hinkhe bo yokya, boni video naikha hinkhe bo yokya hinkhe tei tam khainai hwno lithorna ta. Naidi ta, ano bo support khaidi ta. Bukung bwla mwchwi kono bwle aswk toya bwle. Ehi naiya ni video khaiya nono support sapat chung. Au saimankha ni bukung bulam to chikon no hwnwi hai phano tei alka bulam de tor tongkha sabsi. Tabuk ni borok rok no puitu kwrwi ang tangwi hinkhe 10, 11, 12, 13 bosor ni chwrai rok si tabuk relation rogo tongo hinkhe ba tei tamo hwno. Emne ba tabuk ni jora rok onai chaya do tangwi hinkhe 10, 11, 12, 13 bosor ni chwrai rok no nukha hinkhe baksa baksa chwla rok ni khuk rogo khwnao ta. Ses o bwrwi le paijak tu paijak pura paijak tu hino atwi rok hwnwi se buini khuk rogo khwnao hinkhe norok hai norok ni umor ni chwla tei bwrwi rok no khe tei tam sasinai hino. Borok rok asole bo tamo wngbai kha hwno video khaina hinkhe waisa bike helmet thuklubna nango hai da. Video khaina content rok si manjaya hinkhe ba atwi khe bike helmet thuklubwi phano video ma khainai belai hindi hai da. Tabuk ni jamana wngkha likhung phuinai rok ni jamana tangwi hinkhe yaktu koloi bisma koloi phunukmani jamana kwrwi kha tabuk. Tangwi hinkhe agini hai bisma koloi yaktu koloi mwsai phunukliya borok rok. Tabuk khe bike helmet bokhorogo thuklubwi jangya pant bokhorogo kanwi abuk nukjak rere. Bohok nukjak rere, yaphung nukjak rere rok khai se video rok khai phunugo hinkhe ba mwsawi. Borok hai borok rokno phuinai rok hinya khe tei tamo se hinsinai hino. Norok ang hai sinal waijati wngwi da mano? Wngwi da mano? Sadi. Nei. Ihi wngwi maya chwng nwng hai sinal waijati abo kolok sipa kolok wngwi maya kopal wngwi maya. Ao mani kha ang nwngno sinal waijati sipa kolok abo kolok hinwi hai phano ani bokhorogo kaisa doubt tongo tangwi hinkhe. O borok chwla da wngkha na, na bwrwi da wngkha na, na abo kolok sipa kolok da wngkha na, na abo bo kwrwi lwi bo kwrwi sipa bo kwrwi da wngkha na hinwi. Wanai tongo kubui no ang. Jodi si nwng sinal abo kolok sipak kolok waijati rok wngkha hwnkhe khulugwi phunukdi kupal ani doubt clear khai phaidi. Ang yakhai kobor chawi thwinai kubui no. Wngkha dolok tini video aswk jora no malainai norok bai kwtal video o. Video no chajak tongkhe like khaidi, comment khaidi tei video kwtal phainai rok khe subscribe khaina tabuk baidi. Wngkha thangkha ang, bye.